17 шықәса ҵуеит Ендер Қацәба ахацәа рыхцәы ҟаиҵоижьҭеи. Дышхәыҷыз уи азанааҭ иҽазикит иара. Иус агәахәара инаҭоит. Ишиҳәо ала, зегь раҵкыс ихадароу агәаҽанызаареи агәцаракреи роуп. Сгәы иахәеит аус ианызуа. Аԥхьа санаауаз сыԥхашьон, зианчины иаарымӡои. Аиеи. Нас хәыҷык аамҭа ицеит, игәасҭеит, егьырҭ ианалаго саргьы салагеит. Уара раԥхьа уанааиз ахцәы аауҵаӡомызт, усоума? Иаасҵаӡомызт. Нас узыԥхашьоз, уара уанныҟәоз уахцәаны аарҵоз? Аҳәса иаарымӡози, просто сыԥхашьон. Ендер Аԥсны ахацәа рыхцәы ахьыҟарҵо хазы ишыҟамыз аниба, дазхәыцуа далагеит ихатә ус аартра. Ахыбра анеиԥшаа, Ҭырқәтәылантәи амаҭәахәқәа ааиган, барбершоп захьӡу ахацәа рзы ахцәыҟаҵарҭа ааиртит Аҟәа. Анахь арахь игәасҭон, сахәаԥшызар, са сеиԥшгьы иоуп мастер. Урҭ ианызба, уже саргьы салагеит, са сус ауми. Аҭыԥ сыԥшааит, аренда. Иаазгеит зегьы Ҭырқәтәылантәи. Нас иаасыртит, сымацара салагеит. Заҟа џьара иумои уара арҭ рҩызцәа ахцәыхҵәарҭақәа? Ҩба. Хәыҷык аамҭа ирҵан заҟа, маҷк аус иаан. Нас анеира иалагеит. Раԥхьа ирыздырӡомызт, ирыздырӡомызт, иныҟәаӡомызт. Нас ауаа иргәаԥхеит саҳәшьа, убри азыҳәан ауаа ҳамоуп абас, компаньон сымоуп. Саҩыза ибзиа. Иара сара ҳаицуп. Аҳа, аха уи уара уеиԥш Ҟамишьани иара ицуп. Аха уи ахцәы хиҵәаӡом, ари. Ҳазеин, Ҟамишьани. Ҭырқәтәыла инхоз Ендер Қацәба Аԥсныҟа дааит 1998 шықәсазын. Усҟан ауп иара 18 шықәса далган, аҳәаанырцә ацара азин аниоуз. Даан, Аԥсны ибан, арра дцеит. Дымцар ҟаломызт, дҭаркуан, насгьы Ҭырқәтәыла днарышьҭуамызт. Аха арра анихига, иаразнак арахь дааит. Уи аахыс ара дынхоит, аҭаацәара далалеит, аҷкәын димоуп. 18 лет сталеит, убри амчыбжьы паспорт соуит, арахь сааит. Аԥсны иоуп ирҳәон, нас аибашьра иалагаанӡа Аԥсны сыздырӡомызт сара. Аибашьра ианалаго, сашьцәа ара иааит. Дара еибашьуан, нас са схәыҷын усҟан. 18 ианаало, иаразнак сааит саргьы, ара изгәаԥхеит, сгәы ара иахьа иаахәеит, бзиа. Арахь иухәон, ара усоума? Ендер Ҭырқәтәыла аԥсуа қыҭа ду Аԥсара ашҟа иаҵанакуа аҳабла Уанаҿаа рқыҭаҿы дынхон. Иан даҭырқәан, аха аԥсшәа лдыруан. Иқыҭаҿоуп иаргьы аԥсшәа ахьиҵаз, аԥсуа ҵасқәа ахьиларааӡаз. Иҩны ирцәажәон сан, сан лашьцәа иан, саб са санықәыӡыз дыԥсит. Сан илдыруан, сан лаҳәшьа илдыруан, исаҳауан, еилыскаауан, ара сааит, иацысҵеит ишьо. Уцәажәозма ара уанааз? Уцәажәозма ԥсышәала? Абжьара, мамоу, аха еилыскаауан. Уара иабаузҳаи, убра Аԥсара суқәси узҳама? Мамоу, Дузџье, город, ақалақь. Аишьцәа заҟаҩ, аиҳәшьцәа заҟаҩык шәаада шәара, Аизгәыр? Саҳәшьа ҩыџьа иоуп, аӡәы дыԥсхьеит, сашьцәа хҩык иоуп. Нас ҩыџьа ара шәыҟоуп, егьырҭ. Мама, хҩык ара ҳауп. Хҩык ара шәыҟоума? Егьи дызусҭада ара иҟоу? О, сами еиҳабы, еиҳабы. Нас уажә уа шәара шәаб иҩнаҿы аӡәгьы даҟаӡам, усоума? Уа саҳәшьа дыҟоуп. Сашьа еиҳабы дыҟоуп. Ендер иаартны имоу ахцәыҟаҵарҭа барбершоп аҿы ахцәыркәыдаҩцәа Ҭырқәтәылантәи иааигеит. Избанзар, ара ахцәыҟаҵаҩцәа рыԥшаара уадаҩуп. Аԥсуаа рахьынтә раԥхьатәи ахцәыҟаҵаҩ иара иоуп. Насгьы хымызҟа иҵаны узҟазахом ҳәа иԥхьаӡоит иара. Хцәыхҵәаҩцәа иумоу зегьы Ҭырқәтәылантәи иааугаз роума? Избан ус заҟауҵеи, Ҭырқәтәылантәи изааугеи зегьы? Иаҟаӡам ара, иаҳзымԥшааит. иаҟоугьы бзианы рыздырӡом. Ианыхәыҷыз иалагон. Уанхәыҷу уаламгар иузамҵаӡо? Мамоу. Ара хымз аӡара ицоит, иаауеит, вот мастер. Это не мастер. Уара узусҭада нас, мастер-стилист ума, узусҭада уара? Мастер. Урыстәыла даҽакы культура ауп, парикмахер, ҳахчы другой. Ара ахчы иаҳцоит, ана дцаны ихчырҿышуеит. Аха мы всё аҭыԥ аҟны, ара. Ара ишәҿышуеит, ара? Зегьы арахь иаҳцоит. Аҳа. Ҽаџьара дшәышьӡом мацара? Ауаҩы иааиз дахьтәоу убра зегь ҟаҵаны? Издыс иҳаџьоит. Ара Аԥснынтәи иҟоума аҷкәынцәа ахацәа рыхцәы хызшәа? Мамоу. Аӡӷаб дсымоуп сымҳәеи, ани агьи џьа аус луеит. Аӡӷаб илҵит, аха аҷкәынцәа изаҟарымҵои? Иҭахӡам аусура ари аҩыза. Аӡӷабцәагьы маҷуп, иаҳзыԥшаазом, аӡара иааир ибзиан. Уа Ҭырқәтәыла ирацәаҩума аԥсуаа абас ахцәы ҟазҵо, ахцәы зырҟәыдуа, уи аус ахь иныҟәо? Мамоу, уигьы маҷуп. Ҭырқәтәылагьы маҷума? Са ишыздыруала маҷуп. Ԥшьҩык, хәҩык убыс издыруеит, уаҳа аӡәгьы сыздырӡом. Ара аус иаасцо аԥсуаа. Ари аус ҟазҵо? Ҭырқәтәыла. Аԥсны аӡәыр дудыруама аԥсуа иҟазҵо? Мамоу, иԥхашьазар ҟалап, ирҭахӡам. Аҳәса рыхцәы арԥшӡара аасҭа ахацәа рыхцәы амхра еиҳа имариоуп ҳәа иԥхьаӡоит Ҩндер. Ахаҵа ахцәыхҵәаҩы иахь, ахаҵа ахцәырҟәыдҩы иахь дныҟәароума, уара угәаанагарала? Мамоу, иԥшӡаӡа ибзианы иахьаарҵо разница иаӡам, аҳәса, ахаҵа. Уара ахаан аԥҳәыс лыхцәы... Мамоу, мамоу. Зынӡа ихоумҵәаӡо? Даже адуза иаазар изасӡом, коротко, мужской. Аа, идузаргьы хуҵәаӡом ахацәа. Мамоу. Избан? Ну, изасӡом. Бзиа убаӡом ахцәы иауны ианыҟоу. Ну, мужской мастер. Аҳәса итәы ицәгьоуп аӡара, са сазыҳәан. Аха издыруа азыҳәан имариоуп. Ҩндер ихцәы ҟаҵарҭахь ахәыҷқәа рацәаҩны инеиуеит. Урҭ рыгәшәымшәа ҳәаны, изҭаху рыхцәы еиуеиԥшым аформақәа анҵаны, ргәы иақәшәо ҟаиҵоит. Ҳахмаруан анахь арахь иаҳцоит. Ахәыҷқәа итәы аӡара ицәгьоуп. Уже ҳашьцылеит ҳара, аус иаҳдыруеит. Уажә ахәыҷқәа рыхцәы анхуҵәо, ас аформақәа анҵаны иҟауҵоит, усоума? Ргәамԥхо макьана иҳамбаӡац, иргәаԥхоит. Уи уара уоума иалызхуа аформақәа, мамзаргьы дара? Мамоу, ани дара интернет, фотки, фоткақәа иахәаԥшуеит, ишырҭаху иаҳцоит. Уара зегь узыҟаҵома, ус иудырбозар? Аиеи. Ҩндер Ҭырқәтәылагьы изанааҭ ала аус иухьан. Иара ишиҳәо ала, уатәи ауаа рҭахрақәеи аратәи ауаа ргәаҳәарақәеи еиқәшәаӡом. Уаҟа аҿар амода иацныҟәар рҭахуп, еиуеиԥшым ахҵәахҵәашьақәа ирышьҭоуп. Короткий ирҭахӡам. Абри ауаҩы ихцәы хышәҵарц анышәҭаху, шәара иара инаалаша иҵашәҳәома, мамзаргьы иара ишиҭаху иҟашәҵома есымша? Иара ишиҭаху, дара ишырҭаху иаҳҵароуми. Инаало иҵашәымҳәаӡо зны-зынла, ари ас уара иаҳа унаалоит ҳәа? Усгьы ираҳҳәоит. Ну, ишиудыруала иааӡа ирҳәоит шьоукы. Аҳа. Ус азин шәызҭогьы ыҟоума нас? Арбан? Ишинаало аҟаҵара азин шәызҭогьы ыҟоуп, ус аума? Аиеи. Ирзымдыруақәа ираҳҳәоит, абас иааҳҵар ибзиоуп, иаха еиӷьуп. Ну, ишиудыруала иааӡа, игәаҳҭап ирҳәоит, нас иргәаԥхоит. Икаприз ҟазҵо рацәаҩума? Аи, урҭгьы иоуп, аиеи. Абри зыхцәы хәыҷык икаԥсахьоу ауаҩы ихцәы иаҳа ианаало, иаҳа ишԥаҟаҵатәу абри ауаҩы? Ну, са сеиԥш, абас иааӡатәуп. Абас ус иҭахымзар ишԥаҟауҵо? Зынӡа ихҵәаны иҭахымзар ишԥаҟауҵо? Иаҳа инаало зыхцәы иаҳа хәыҷык икаԥсахьоу ауаҩы? Убыс иаазар, Ҭырқәтәыла даҳышьҭуеит, пересадка. Шәара шәҿы иааиуа еиҳарак иргәаԥхо иарбан хҵәахҵәашьоу, иркьаҿӡаноума, хәыҷык агьысоума, иаҳа иргәаԥхо шәа шәҿы иааиуа? Разный, разный, ани, ари даҽакыла иҭахуп, ари даҽакыла иҭахуп. Зегьы хаз-хазын. Аха аԥсуара везде одинаково ирҭахуп, аԥсуара. Ишԥарҭаху? Еиԥшьны. Ара коротко, ара иааныжьны ирҭахӡам. Аԥсуа ицқьа. Аҳа. Зегьы урҭ ишԥарҭахӡам, икьаҿны ирҭахума урҭ? Мама, классический, нормально. Везде одинаково, нормально, да. Еиԥшьны. Егьырҭ ирҭахқәоу, егьырҭ иҟарҵақәо иаԥсуам? Урҭ коротко ибзиа ирбоит. Аурысцәа ртәы абас разный, разный модель иоуп. Уажәы аҳәап, аҿарацәа аҷкәынцәа, Аԥснытәи аҿарацәа аҷкәынцәа ахцәы нхырҵәо амода иацныҟәома, ишԥаҟарҵо урҭ? Аиеи. Уажә иаҳа имодоу, иаҳа иргәаԥхои дара? Мода коротко. Ара хәыҷык иааныжьны, ара ирацәаны иамырххоит. Здесь чуть-чуть больше. Ҭырқәтәылагьы ахцәы хуҵәон, уара уа иаҟарҵоз, уа ишԥаҟарҵоз ауахацәа? Уа ирацәоуп, разный, разный, ауаа. Ауаа ирацәаны иоуп, разный. Модель разный. Ара, мама, ара имодель. Короткий, аурысцәа ртәы, аԥсуа, как этот, классический. Аиеи, уа Ҭырқәтәыла уажәы аҳәап, зыхцәы дуугьы ахысҵәаӡом, ас зыхцәы дуқәагьы аҷкәынцәа ауп, ианаалак иҟауҵоз? Даҽаӡәы мастер. Абас зынӡа иқәхӡаны имодоума, мамзаргьы иркьаҿны имодоума, хәыҷык иоужьны имодоума, иаҳа ишԥамодоу уажәы ахцәы? Ну, классический, ара Аԥсны классический ирҭахуп зегьы. Аҳа, уи иаҳа имодоуп ҳәа ирҳәоит. Ажакьақәа рырҟәыдра, аԥаҵамхрагьы дазҟазоуп Ӧндер. Уаҟагьы инапы иадыруа рацәоуп. Иҭааҩцәа акы ргәамԥхаргьы, ргәы нирхом, рыгәы иақәшәо ҟаиҵоит. Аҭааҩ иара ишиҭаху аҟаҵароуп ихадароу ҳәа иԥхьаӡоит. Уара ари ажакьақәагь ҟауҵоит, нас аԥаҵақәагьы зегьы ҟауҵоит, аригьы ишԥаҟауҵо, ирҭаху зегьы аформақәа узаҟаҵома уара? Аԥаҵа, аиеи. Ҳаҳәзан имариоуп, аригьы имариоуп, аӡара, ахчыгьы уже ҳашьцылеит, ушьҭа иаҳдыруеит аус. Зегьы удыруеит, ус аума? Уажәы аҳәап, ахцәы иаузар ихуҵәаӡом, узааҵаӡом, ҽаӡәы диуҭоит. Ижакьа аузар ишԥаҟауҵо? Аԥаҵа? Аиеи, иԥаҵа аузар ишԥаҟауҵо усҟаны? Уигьы разный, разный ирҭахуп. Абас исҭаху иоуп, аду иоуп. Аиеи, адугьы ами, аду ус аду ҟауҵо? Уи имариоуп аӡара. Аа, уи ҟауҵоит, ус аума? Чуть-чуть. Ахцәоуп иуҭахым акәымзар, уаҳа уи ҟауҵоит. Уажәы убри аԥаҵаҿы иаҳа ишԥамодоу? Уигьы зны-зынла амодақәа амами, зны ара мацара иаанрыжьуеит, зны ас зегьы аанрыжьуеит, зны идроуеит, зны идыркьаҿуеит, уажәы иаҳа ишԥамодоу? Ну, ари са сеиԥш мода абыржәы. Уажәы абриоуп имода, абас иҟоуп иаҳа имода. Ара ирацәоума ус, аус зду, аԥаҵа азҵо аҷкәынцәа, ахацәа? Аиеи, ирацәахоит есымша, каждый день. Раԥхьа уанааиз иҟазма ус аԥаҵа? Сейчас модно, зегьы иаанрыжьуеит. Ауаҩы игәаԥхо злаудыруеи уара? Илақәа сахәаԥшуеит, всё, избоит. Уажәы аҳәап, ауаҩы дааит, иара ихцәы шыхҵәо убыс иҭахуп иара, аха инаалаӡом зынӡаск. Уара даҽакала идугалома абри абас аасҭа, уара абас иаҳа еиӷьуп ҳәа убыс даҽа формак анидугалало ҟалалома? Аиеи, изамлар, ираҳҳәоит, абас иаҳҵар ибзиоуп. Ну, игәаҳҭап ирҳәоит, иааҵааит. Игәаҳҭап иҳәоит, аха ианаҟаиҵалак ашьҭахь ари исыду иаҟауҵаз закәызеи? Исымбаӡеит. Уара ухцәы узхызҵәода? Сҩызцәа. Ари уԥаҵа аҟаҵатәыми, иҟазҵода урҭ зегьы? Сам, сымацара иасҳәоит. Ӧндер дышқәыԥшыз Аԥсны алихит. Дахьиз дахьааӡаз Ҭырқәтәыла игәхьааигәа рацәазаргьы, ацанаарада анхара уахь аиасра дақәшаҳаҭым, ара еиҳа еиӷьаишьоит. Ну, зны-зынла сымцои, сцоит, саауеит, аиеи. Уа уаннеиуа, уқыҭаҿы, нас, рызегьы ԥсуаауп ақыҭаҿы инхо, ус ами? Аиеи. Урҭ акгьы ара умҳәаӡои, умазҵааӡои Аԥсныҟа ҳцарын? Аԥсны шәааи, Аԥсны шәааи, ушԥараҳмҳәои? Ираҳҳәоит. Аха иаауақәа иоуп, уа, сҩызцәа арахь шәааи, ну. Иаақәаз ыҟоума? Иоуп, иоуп. Уара иуҳәаны иаақәаз ыҟоу? Аиеи, аиеи, иоуп. Егьырҭ изымаауеи, уара угәы ишԥаанаго, абри Аԥсныҟа ҳцап ҳәа агәаҳәара зрымами, аԥсҭазаара еиҳа уа иахьеиӷьу азыҳәан оума, мамзаргьы иаԥырхагои? Иа, уигьы ицәгьоуп, сейчас уа иааныжьны арахь, это, имариаӡам. Уара иуҭахума арахь иаар, ирацәаҩны иаар уҭахума? Аиеи, ишԥаҳҭаху? Ара аԥсуаа ирацәахар ибзианы. Арахь иааиаат, ҳаргьы иаҳҭахуп шәа ишышәҭаху, ираҳҳәоит. Убриоуп уаха иааҳцар, шәааи, ираҳҳәоит, ара аԥхьа ҳанаауа ацхыраара ҳарҭоит. Аҩны измам аҩны ирырҭоит. Ирҭаху уаха иааиаат. Уара уабанхо, уара ухатә аҩны умоума, насгьы уара иааухама, мамзаргьы урҭ ама? Мамоу, демографиа. Уа квартира сызаархьеит. Ҭырқәтәыла ҳанааз город ҳанеиуеит аԥсуаа, ара сааит аԥсуаа. Зехьынџьара аԥсуаа. Ицқьаз зегьы, да, ирзызгәаԥхоит. Ҩандер Қацәба ишьҭра Ҭырқәтәылаҟа иагаз иара иахьынӡаидыруа Ԥсҳәынтә ихдырҵәаз роуп. Иаб иашьеиҳаб ара диит, иаб уаҟа диит. Саб иаб абра дцеит. Уаб иашьеиҳаб уара дубама? Мамоу, сымбаӡацт. Уигьы 115 лет жил, говорят. Саб иашьеиҳабы. Сабду Дауҭ ихьӡын, саб Назыр, саб иашьеиҳабы Азиз. Ари иҩыза иоума Азиз? Азиз, аиеи. Уаҳа? Уаҳа саб иан Ажьиба, уигьы абрантәи ицеит, аиеи, уигьы. Ҩандер Аԥсны зегь раасҭа игәаԥхо ауаа роуп. Ҭырқәтәыла атәымуаа ирылазар, ара зегь ахьаԥсуаау иара изын ихадароуп. Аԥсуаа дареи уареи ибзиан шәеибабо, ҩызцәа умоу? Аиеи, асасцәа ҳцоит, ачара иоуп, компаниа иоуп, аԥсара иоуп. Ус анакәха, иугәаԥхоит ара, ус аума? Зегь раасҭа иугәаԥхо, иаҳҳәап, зегь раасҭа. Аԥсуаа. Аԥсуара угәаԥхоит, ус аума? Иугәамԥхо иҟоу, иугәамԥхогьы акы ыҟами? Изгәамԥхо арагьы иоуп, иаҳгәамԥхо Ҭырқәтәылагьы иоуп, иахьабалак иоуп иаҳгәамԥхо. Иаҳҳәап. Иаҳгәамԥхо. Уи сара исҭахӡам. Са Аԥсны саанхар сҭахуп ара. Сцоит, саауеит. Аха ара уа сцаргьы, ара сааиаанӡа сгәы иблуеит, ирлас сцароуп ҳәа. Уахь ушьҭанхар узцаӡом? Мамоу. Аҳәаанырцә инхоз Ҩандер Қацәба дшыҷкәыназ иԥсадгьыл ахь дхынҳәны Аԥсны амаҵ азиуеит. Уажәшьҭа ԥшьышықәса ҵуеит ихатә ус аартны имоуижьҭеи. Иишәо ашәахтәқәа рыла ҳаекономика ихәҭаа алеигалоит.